Kanya laki din! Nimot na nasupot-supot ay talumabas. Si Kaki di mat. Inawagan mo ito ni Tiberngas nan. Katpod numot Istoryada ang naglaing ka nung agisupot na itabakat. Tunggal ad atendaran na apakipalanitan, agisupot nga agisupot itiyawid na. Kaya mo tin makikita ang mapan makipalpalani dahil apakat. Kita amot ngamin duwan ti sarukod na. Talaga asaanan ang makapan. Sapay nagado ti pakipanganan dito yung lugar tayo. Ay kat mapantanto Ay kauna, mabalin aya saan. Uy, papanan na ngay nga tani na nasupot-supot. Nyamatan, awan pa'y masidamat. Uray mula ipurwak, ti kalubdag ita kasi rula kas kada kaldiro maud. Marurodak gayam. Mabisina kon, awan pa'y makan. Nagluto ka kumamutin ananang. Di mo nakita ay arim warak. Napanam ngamin manan aya. Di ka lang arud makapagnan. Imbes nga gungat ka, rumbang agragsak ka. Na, Tauray dandan ni siya na ko na makapagna. Rimwarak lata parakan ka. anya para kanyak mat ng ipagpagam. Agkabaw ka na talaga bakit? Napanak nga ron nagdamag-damag, nuad na pakipalanitan. Hindi. Mapan ka pa'y lamat makipalanit. Dandanisaan ka lang arudan na makapagna. Napanak nga ron nagdamag, tasika ti mapan makipalanay. Siyak, ti ibaon mo? Ay, panawunan tapno aramatem, tinatawid mo kanyak atalintom. Hindi. Apay, at daya impatawid mo kanya katalent. Apay, nalipata moon ang mabigbig-bigak dito'y lugar tayo. Akalaingan nga agisupot no adda padaya. Dahil tati pagbagam at awidakan ka? Agtartaray dita daram, taamin nga impakpakan ko kan kaiday. Kat nagapu kadagitin supsupot ko. Nanipod kadagitin na duma-duma anak ipadpadaya. Anya? Yak kumakayat pasada kay. Tapay, pariboy. Mabisinak nga rod. Awan mo't naluto ang makan ni Jabalay. Nagkaboy kan pare. Kat no da kasaran di ta bagatan. Ada. Agkit-kita nga ro diti kadwak amapan. Ay, intan Aglugan ang nga ro diti paspasada majip mo. Ay, aglugan kan tamapantantan eh. Talaga ang mabisina kaon paray. Medyo adayumot gayam ti papananta dita abagatan anya pare. Huwag nga rod maray. Talaga nga adayuman. Ay nagsakitan dito yung sakak amagmag na. Sapay nagpudot. Adamot payong ta maray. Anya mo dita payong mo ang tugot mo. Basit lang arudan pisang pay. Ay kita anusa mo na maray. So kaya't mo ti makadanon, hindi ka sarang. Niyan da sumungod aji. Para mo na, taglugan ta. Mupan ije kasaran day ta. Para! Para! Ay, nagtapok mo to. Pirmi mo, pinatapok na dahil yung kalsada. Nabigbig mo no asino di driver maray. Niboy mo day. Ay, makitak lang ije kasaran Nakita ang tinaramit ko, maray.
pare lang naguyag dagit ito ah. May isa babae kan, may isa lalaki ko naman. Di yan nalapsan tangay, pare. Ang pare boy, sigurado. Ungat na dagi dyan. Nagparpara na kahit. Jack ita sinardengan. Kung kunada ah. Kaya suwati dito sinartungan pare. Kahit nagwaya mo dito jeep mo. Ne, apay kumasar dengak ida. Magmagnada na. Isupay nga exercise da. Sa bagay magkindi ah. O pare, nakadanon tan dito kasaran. Huwag nagpaso. Mangagkunti tukar pare. Uy, kaya kunti ang sala. Pare boy, nagatuwa makan. Oh, gusto gayam pare. Pag isulauna ya sa anak ka na nga ni Jamalay. Anya pa yung itararamigan ta pare. Tira na, mangantan. Oh, karni ko naman. Oh, Jay tigo tikayat ko pare, jay tigo. pao. Dayta ati si Daon. Oh, nagtatapa pare. Jay igato tikayat ko pare, igato. Oo, di nasamit at apati kayat ko pare. Ay, na. Timing ang nakasangpit ta, Maray. O nagpapanganag. Wan nga ron pare. Mapantamot din ang makipila. Apay pumila ka pa ilan. Kahit nagatintog ti pila. Mapantaki din ni kusina. Apay, adamam mo ba dyan kusina? Nangkal ka. Iso ti tinangdanan-daan nagluto. Hintang nga ron ni dyan kusina. Ay, makapsugmat gayam timangan pare. Huwag nga pare. Kayam ko pa'y kumatimangan kahit. Oh, Aw, ini daw kayo. Apay nga pare. Timbak dir kamutan. mapana kaya kusina pare. Ha? Panyo taramito nga dito pare. Basta, urayan na. Anya nga taaya da ito'y nagparik na kanyak. Kasla kayat ko ti agisupot. Wan. Isupot kun sakit di kiti makmakan dito'y kasarana. Ha? Nay. Kasla da mangibabaon kanyak kahit. Ha? Ay, dayjay. Nagado ang mabalin ko ama isupot. Aha? Ah. Nakita da kamutlaangan. Ay, siyak? Malagip mo da ito'y a tao? Apay ko maamalipatak. Itay lang nga parparahin ta jijip na. Imbis ko masardangan na ta. Pinatapok na kidig. Ay, ang mga no saan na siyak ati driver. Oh, anya asaan? Si Kadayjay. Maray, ay na payong ko. Adda di ta igid oh. Ay, dyan. Ay, agore. Apay na tapayong. Nay, apay po mangor kamatan. Ulitin pa'y pare, kurang. Usto mo na. Into no maminsan. Amom to na. No makita na kami ngagpara. Sardengan na kami. Maawatam? Kung saan mo ko mapinatapok? Pare boy. Inururay ka dyan na. Pasensya kan pare. Ha? Ano dito gamo pare? Agulimak ka. Nabalkot mo iti bulong ti saba. Iyawid ko dagito eh. Ha? Nagatungod da kitang iyawid mo pare. Nini, rum-rumwar dya kukutik-kuko do. Mabalin mo nga ibulsa dagito da duma pare. Ay sana. Mabainak man lang. Ay, no di mo kaya, di siyak ti mga ibulsa. Nagado ti tao Jerwa. Makita data. Pagbainak kumangay. Ay sus pare. Awagan da kanton ay itiboy supot.
alimpyo a tao. Nagadumat lagayan timbalkot na karne. Ay, di lang mabayin ko nam kidi Makikita di kukod ti baboy abinal ko na iti bulong ti saba. Like mother, like son at talaga niya. Ay, mong gaya man niya. Isot ti mawidan na. Kasta ti ugali ni nanang na. Wan, ano ti agis istorya? Isaw, natawid na iya inana. Hereditary gayam ti kasta. Sapay ko tawan puliyo akasta maray. Pare, katugaw ko matandag ito'y iyawid mo akarkarne. Ay kat ano sampay laang amaray. Pare, isardo mo pa ilang kita karoba. Ta dumawat kay ti supod na. Alangan mo't nga pasada ka akasta. Aha, apay. Nakababain ayamay. Katun ibagada naglaing ka nga kisupot. Aywan na niya. Kaslapot nun samot pare. Ay saan mat unay? Isungarot arumbang lang nga awagan da kay ti boy supot. Nagsiglat kan, boy, anak ko. Nagadok ti inyawin mo, Ne, paunay mataragsak mo, taado tinayawid ko asidaan. Katanya nga'y alangan mo't ngagsangit, Ingkakat mga yun nanang. Kayaw, apay, anwaum. Ay kat pagsungrod ko Rugyakon nga ang rendag iti inyawid ko amakan. Ala, ingkan nanang. Agkasam na itangay. Si kalaang timangmangan. Ay sos, naibus mon di kukod. Nangargayam. Isumad lagayam anabiyag ka iti kasta kapaot. Tanalaing kang agsida iti karne anagkapu iti dayaan. Saan kang agsaw iti kasta? Tagpadpada talaan. Didak man ipadpadakin ka nanang. Natawid mo na ito'y nga ugali, boy. Apay ngagpaiso ajak malapdan tuirik nak nga agisupot. Nasaya at tanadlaw mo. Jak makontrol to'y magik. At dan tumanen gayam kasaran di tadaya. Mapan kan tumanen Siya kuma ngamja kun makapagna. Pare boy, awan pa'y matpasahirom. Awan pa'y ngarod pare. Pare, nadamag mo ka din nga damanin kasaram dito daya intun Sabado. Intun Sabado kaya man. Ay kat no kunada nga intun sumaruno abulan. Intun Sabado pare. Ay kat mapanak manan Sigurado nga gisupot kan tumanin na niya. Ay kat una. Boy, supot ka talaga. Ay sus, talaga ajak makontrol to'y bagik nga agisupot anya klase arik na daytoy. Sakit sa amutan. Agisupot ka manan? Ay Kumbinsido ako na talaga. Boy supot tinagan mo. Ay boy lang mo't di mo na yunan iti supot tani nakababain. Kasla kayat mo man ang agisupotan ka. Ay saan? Nagkunamot kan ka? Anya nga ro day taawit mo asupot. Daytoy? Sayang. Gwapo ka pa'y kuma. No saan ka man nagisupot. Ay, si kaman lang tinakaibaga kanya kiti kasta. Ay, hingam, pudno ka te. Pudno ti anya.
Jay ko nam agwapo ak. Anya? Nabayagtan nga kinkinita ng santa pa'y anagam amo apormal. Saan pa'y aya? Ay, san pa'y. Ay, wan gayam. Ay, siyak ni Buy. Syakmat ni Cora. Ay, amam Cora. Baruak pa'y. Balasan ang pa'y mat. Mari ko ra. Agawitan ni. Holdingas kayo matay. Ay, saan? Ay, nagam amo kami laang mo. Aguro oray dagiti tattao di tarwar. Awan paglugaran daw. Ay, ija-ijip kun Ay, Cora. Ija kasangwanan Nasaysaya at no ija kang agtugaw. Tagin ni storyata. Wala. Oh, diyan supot mo nga iawit mo. Ay, inyalakit din. Bayamon, gumatang agtulaangan, mabainakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Unay mo day tapa nagpabanglumon lakay. Abak mo pa yun ti baro ang mapanagaram iti balasang. Ay, sus, nakababain mo't No, kastoy ti angot ko alab-salab sandak dagiti kliyente ijabang ko. Kas kalabaro ang mapanag-duty. Iwan gayang bakit. Agobar tayo makita. Ngamin, agsakit niya may sa security guard na kadwak. Marabyan ka manin nga rod ang agawin. Ay, kituon maturog kan tulatan. Tadamat kanyak ti tulbag, day tari daw. Ay, mapuyatan akmanin nga agaw awir kadagiti kambalta. Sapay no iti rabi ipay mga rod ti panagriingda nga agsangit. Ala, inakiding. Narigat ti mala daw ba kay? Ninita, nagkapuak inyo bangkaw. Napangkuinwid raw, di kakaisuna kwartamay kininanang mau. Nakita yun ni Roger ijay, tatang. Iso ti naka-duty aya. Un tatang, nagrubat itay bigat. Day, sa bali mo tinakita ka naka-duty di bangkaw. Talo kay dagiti security guard. Awan mo ni Roger. Awan? Nukas na. Sa dino ay nga rod tinagdyot yan na. Ay, abangan mo no da nang ibaw nanda. Ay, umay kuman kitain dagiti apo ko kasingay. Mailiwak kadakwadan kay. Ay kauna tatang. Ne, anya ngay day tay gemyo. Ay ayam da atrak-trak. Agpada da, tapnusan dan tong agapa. Ni tatang mo't, babasit da pa'y unay. Saan da pa'y nga mo ti agay ayam. Kay din tong dumakkel da. Tatang, mapanyuman kit di kitaan ida ijay krib da. Ang mga no nakariingdan, agluto ak iti pangaldawan tayo. Ay wag ta mangaldawa dito'y balayaw. Malah ta mapangkumang kita ay. Ay no. Nakay-ayon na gito yung anak mo Ninita, naglaingdan nga katawa. Wan nga ro tatang, ang sangit da sangit iti rabi eh. Siyak ti kaasi ang mapuypuya. Nas ka nasublatan na kanila kay Mau. Isumulagaya makumot-kutong ka na nakaw. Pasaray nga min adda duty na iti rabi itatang. Ay, kasta katiriga na no security guard iti bangko ti asawam. Wan nga ro tatang, ang imbagla jay adda trabaho nan angam jay awan. Sa bagay, dakkel samot ti sweldo nila kay mo ijay bangkaw. Adamot tatang, iso amagatang ko dagiti kasapulan dagiti anak mi asinging. Ay, adaman da magaking kaninita nakaw. Awan nga tamot ti babae nila kay Mau. Ha? Ni tatangan aya. Kasano ko mga agbabae,
Kadwa dagiti anak mi. Kan madlaw kumakat tatang no adda babae na. Ay, sa bagay mo't kidi Nakaluto akon. Mangantayon tatang. Baybayan nyo pala ang dagiti singin di takribda. Ay na, agsangsangit man ang dagiti kambal dito'y kribda. Mabisinda siguro. Ang... Ne, apay ngay. Awan ni Roger dito'y abay ko. Anya ti oras na ya. Alas 11 itirabi eh. Ne, napanan na nga ta. Ay, una yan. Itimplaak man pa itigatas dagiti ubing. Nakapimpintas kalata talaga, Daisy. Kunam lang, dayta. Ha? Awanan ko'y tibaeng! Ne. Kaanunak pa'y aluklukon, ha? Sumumbat ka! Ha? Isumat lagayam asaan nakaanakita ni tatang ijay bangko itay, uray ko nam ajutem, tasabali maggayam ti papanem! Ne, aglablabas ka na, Ninita. Ha? Apay anay turod na kalukuan, ha? Natadaan lang di cellphone ko. Kapot ay impurwak mo. Rumbong lang daytakan ka! Oh, panawan ka man langan. Pumanaw ka! Katsan ka nga subsublipay! Pinanawam day di asawam alosyang. Kahit no dinadaan na ti cellphone ko. Sinipat nakpay. Anya lakid din aya. Kinaramutan nakpay. Ay sus, kitaam nay. Umay ka. Taagasak dagita karamot di tarupam. Ay, naamuan nan ti relasyon ta. Kat anya kumaita. Nasaya at kit di tawi na yawayaan na kan. Saan ka di anabayagan aday ta ti tarigagay mo? Ti agdan na ta adwa? Ay, katuan ah. Pues, napat ganin tikid daw mo. Duwatan nga agdan na. Bay amon day jay nga asawa mo. Imanawan niya Roger, ito'y balayaw. Wen tatang, makalawasan itaasan ang nagawawid. Kahit kasano kayon ngay nga giina. Diyak amo no anya ti aramidag tatang. Ibag kumabot ano mangtay, di ti sustinto day tang asawam. Amo na mo day ta responsibilidad na. Ay, nasken ko mga mingagsarita kayo anasaya at anak kaw. Ay, saanan tatang? Naamwak iti kadwa na a security guard. Anabayag gaya man ti relasyon da iti day a babae. Ngagtrab-trabaho mo ilaang iti bangko. Ay, dagiti awanan bain. Pampanunutak ikaw. No kasano ang mabiyag ko dagito'y singin nga anak mi. Nagbabasit da pa ilaang. Mala, saan ka madanagan? Tada kami anak kasagana at tumulong king ka anak kaw. Saan da ka baybayan? Tangadag lang matiti balay, amang kadkadwa kadatatang kananang, ibati mo dito'y dagita singin, tagbiro kay ti trabahom. Wen man manong. Ibilang ko idakas anak ko, tawan mo't asawa kan anak ko. Ay na, agyaman ak manong. Isukat adyak kaya ti makirelasyon, kapoy ti day tarason. Awan na talaga ti mapagtalka na lalaki tatapanawan. Nung sana mamartag, babairo da. Ala, saan ka madanaga ni Nita ading ko? Da kami kadatatang kananang, ti makaamon ka dagiti singing nga anak mo.
Anya, inikanda ka iti surat. Uwan nga rod. Ikatandatan iji bangko. Immoral ka no der aramiden ta. Anya lakid din. Sus, kasanoan amuan dati relasyon ta. Kat, nagado tinangidandanon kin ni manager. Ay, at birok tan ang rod iti sabali a pagtrabahoan ta. Ay, sika pa ilang ti agbirok iti pagtrabaho. Kahit ko pa ilang ti agtalina diti apartment. Nabannog ako nga agtrab-trabaho. Waitress ka no ba? Itinasir ka na trabaho ni ading mo ninita iti restaurant iti ilay. Ay kat na sayat ano kastang tatang. Kunakin ko na nga oray basit ti sweldo na, basta na pagtrabahuan na. Ay na, saan nga agpili-pili. Takasapulan na ti kwarta ita. Talagsinadan kinilakay na. Sa bagay Narika ta talaga ti single mother, tatang. Sikat ti makaamoy ti amin. Hello? Hello. Kayat ko ang makasarita ni Roger. Tilo siyang amisis. Anya ti bagam kan kwa na? Kayat ko ang makasarita ti asawa. Asawam idi, saan itan? Siya kun ti kayat na. Saan nakan akayat? Pangaasim ta itad mo ti cellphone kin ni Roger. Takayat ko ang makasarita. Awan ditoy. Napatag-unay ti bagakan ko na para kadagiti anak mi. Tulang ka kadi? Kunakmat kan ka nga awan ditoy ah. Saan ka man na ang manawag? Imawag di lo siyang nga asawam. Kat, kinasaritam. Marurudak man. Anya nga itimbaga na. Kaya't na ka no makasarita. Amok mo ti baganakan ka. Sustento! Kwa, isuda ita ti kayat ko pagsaritaan ta. Jay sustento para kadakwada. Jak kayat nga ikam ida. Ne, ay kat para kadagiti anak mi titid ko. Jak nga rod kayat. Bayam nga iso ti agbirok iti ipakan na kadagiti anak nyo. Saan mo't abaldado Napigsamot nga agtrabaho Jay sweldom kukwak amin Roger. Ha? Jak kayat nga nasabali a kabingay ko. Nalawag! Sa anak mat nga rod anak katurpos iti panagadal ko. Tapno makastrukak iti napintas at trabaho. Mabaling ka mo't latang agbaligi. Ura na awan nalpas mo. Agbababawi ak manong. No kumatain lepas ko ti panagadal ko. Imbes anak ki asawa ak. Mayat ko matibiyag ko ita. Saan mo na may subli pa tinapalabas? Sangwam kit dino niya tagdama. Panunutom na anak mo. Nagadudita mabalin mo aramidan. Tapno mabiyag mo ida. Natang! Bumatang kayo itinatang! Ninita, Roger, naglako kay tan itinatang? nasken tapno mabiyag ko dagiti anak ta. Tapulos met asaan ka amang mangted iti suportar. Ay, ko, pangasim Saan ka nga giskandalo dito palengke? Nagaduti tao. Tapay, mabain ka? Mabain ka iti aramid mo apan nangisukat mo kada kami iti mas ubing a babae. Ay panawan ka man langan. Saan namat maturog ti Diyos, Roger? Nagado ti utang ni Ninita.
Agsasaruno dagiti agsingsingit. Kasarsaritak mat ida ngawan pala ang ti pagbayad na. Dumakdak ka dagiti anak na. Kit umad-adon ti pagkasapulan da. Pudno day tatatang, agiskwila danton. Ni amin ninita ti makambo ka dagita abanag. Sana bale, tayong dumakkel dagiti ubing, isudan ton timang tulong kininanang dadatang. Sapay kumaa, anak ko. Nay, apay mo ta na marabrabyan kang agaway. Anya ko mat bibiyang mo? Ay sus, kinogdenden nata. Nasken lang apakibiyangan ka. Sa anak nga asawa. Iso adinak man tagikwaan. Anya, Nauma akon, Roger. Di mo tin maitad dagiti kayat ko. anya lagi din. Naumakan? Huh, kurang pa'y nagiti itid ko ka. Binaybay akla nga ron ti pamilya kon para kan ka. Tapno laing maitid ko amin na kayat mo. Apay, kurang pa'y nagiyay. Hay, nabanugak kahit ko tiya ginana. No. Di ta kasalas ang maturog ha. Jack kayat di makikaidakan ka. Naggraduaran iti high school dagiti anak ko, Manong. Ay na, uray siyak mo't, maragsakan ng unay para kadakwada. Nataytayag dan ngam siyak, Manong. Kaano lang, iti siyak timang suksukat iti diaper na. Ita, babarudan. Wen, Manong, nagbunga mo laang ang tirigat ko kadakwada. Isu nga uray si ka, kablaawan ka mo't nakapaggraduar ka, uray nagmay saka anang isakat iti panagadalda ading ko. Wen, ngam saan mat akas ka rin na tirigat ang nagdaldalanak. Ken amok, ado pa'y ti mapasarak arikan. Takayat ko ang makalpas dagito yung anak ko iti panagadalda. Agwo-working student dagiti anak mo. Tapno maituloy da iti panagadal da. Wen, tatang, isuda mo lang tinangibaga iti dayt na. Total, dadakkel damutan. Kunadaasan da kano akayat ang marigatan ka. Iso ang nagdesisyon da nga working student. Nagagada ngamin, tatang. Amo da nga may ti kasasaan mo, anak ko. Kaya damot ang maksayan ti panagrigat mo. Wen, tatang, pudno day ta kinunayo. Ay wan gayam, ada bisita medikal man. Awan ka mga gamay. Napanak nagisursur iti order a frozen foods kadagiti customer ko. Asino day ta bisita kaya, tatang? Ni Roger. Ni Roger? Ha? Nakalagip man kalpasan ti manu atawon asaan ang nagparparik na. Kaya't nakakano ang makasarita. Tapay-pay laang. Damagag man king kaday tay. Kaya't mo kaday ti makisinubyan king kuana. Agang angaw kayo ka di, tatang? Ha? Saan kun akasapulan iti biyag ko? Nagmayat mo tan, dahito'y disenyo nga inaramid ti arkitek abalayon ni Nita. Wen, Manong, regalo da kano kanyak daytoy abalay.
Agasam day tao pa nagtungudakin ka. Saan dakpay kit din akayat apagtrabahon Ha? Tapay pa ilaan. PMA graduate yung may isang anak mo. Diyan mo't may isang architect. May tada amin na nakayat mo ni Nita. Saan mo nakasapulan tiyag trabaho pa? Pudno day tamanong. Ay na, nagsurte ka na dan itinaanos ka nasisingpot nga anak ni Nita. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nay, si Kamat Gayam abalayan ludeng. Way, nabalayan yunay. Umay kumanmat sa rungkaran ni Vernang anak kau. Mailiwak ngaminan kan kuana. Ay ala, sumrag ka, abalayan ludeng. Amok anabannog ka nagbiyahe nga imay dito'y lugar may. Ay, uwan man, agyaman na kabalayan yunay. Agyaman nagtatang, gaputa si marungkar ka dito'y balay mikin ni Anton. Mailiwak ngaminan kan ka, Verna anak kau. May san ataway na san ka nakikita. Yaputa adayubad nga raw dito yung nakaikamangam. Wen, tatang, pasensya kayon ano sa anak anagawit ije lugar tayo. Jak nga rod mapanawan jay pakanan mikin ni Anton nga asawa. Maawatan ka, anak kau. Iso nga raw na siya kung tiimbay dito yung lugar anak ay kamangam. Manipod pimusay day dinanang mau. Madidlidayana kau nagmaymay sa ijibalay. Tinasaya at tatang, agyan kayon dito'y balay. Total agmay may sa kayong matan ije balayo iti day dinanang. Ha? Ang kasanon ti balay may iti day dinanang mau. No agyana kung di ti balay yo kan ni antaon. At damat dagiti kakasinsin ko amang kita iti balayo no kas pangarigan, tatang. Sa bagay, imbilin ko kan ni Osep akasinsin mo di balay may iti day dinanang mau. Iso pailaan ti makaamu iti balay. Nasaya at nga rod no kas tatang. Agam nay, o kailangan ka di kanyan taon, nga agyanak pala di ti balayaw. Un tatang, saan aparikot kin ni Anton ti kaaddayo ditoy? Kay kayat na paikit di no adda kayo ditoy. Tapno adda mangaywan kada kayo, nang runa lakay kayon. Anak ko, Da kamin ti makaamukan ka tatang. Isong awan ti rumbang apagdanagam. agyaman ak nga rod, ano kas ka anak ko? Agam, ni ngay abalayan yunay. O kay kadilaan kan ko na, nga agyanak di ti balayaw. Kas itinako na akong tatang, awan ti rumbang apagdanagan nyo. Saan aparikot kin ni katubangak ti kaaddayo dito'y balay? Kasta kaday anak ko. Un tatang, mabiit na nga. Inakdalusan di may sa asilad apagturugan nyo. Agina na kayo pa'y. Agin inom ka kadipay iti arak, tatang? Isang paminsan, Anton Baraw. Sana nakas iti sigod, ti panaginom ko iti arak. Gaputa, nalaka ako na mabarbartag. Kasta ka di, tatang? Agure ka. Apaya nadamag mau, no agin inumak pa iti arak, Baraw. Aginom ta ko, matatang. Agas di bambanog ako nada. Ay, adalatakan ka, aday ta, Baraw. Sige, aginom tangaraw iti arak. Apay apapa inumam iti arak ni tatang, Anton Lakay. Pagpay masla turog ba kay? Sana bahali
Tadwa kami lang magkinitatang agsango aginom iti arak. Yung di mo unay bartakan ni tatang amumat akasangsangpot na laang dito'y balay. Uwin ka di. Saan kami agbartag kinitatang? Ala, isaga naman nga rodjay pulutanan mi kinitatang bakit? Mabiit lang ang arod lakay. Mapan kan ijay ayan ni tatang nga agin inom. Isarunukon jay pulutanin nyo. Yakon kabalan barok maulawa kaon. Nabarte ka ko na talaga. Ado pa'y matarak ang pulutan tatang. Inuman ta pa'y aging kat may bosto arak Sige barok. Sa bagay, kabalak pa yung magkindi Itagay mo nga runan. Sakmatan ti sumarunaw nga tagay. Uwin tatang, magranag tayo maginom iti arak. Kakay, so nga umyan kayo dito balay. Agnag kayo dito balay may. Kaputag may sa kayo matan nga agbibiyag tatang. Barok. Nabayag kayo matan alabalo tinatay tatang. So masapul matan ang agliwliwa kayo. Ay, sa bagay, barok. Nga na, ituloy tante aginom tatang. Ang mga mabanglas to'y arak nga inuman ta. Sige. Ada nakasapal kanyak. Sino ti? Ay, Diyos ko! Ay, anya ti aramin din ni abalayan ludeng dito'y silid kao. Na, sapay nakabrief laang nga nakiabay kanyak. Ay, bastos na ito'y alakay. Kaya't nakagundawayan. Hoy! Abalayan ludeng! Agreeing ka! Agreeing ka! Arami naman sa silid ka. Abalayan yun ay. Na, siyak ti pagdamagam. Anya ti aramidam dito'y silid kao, bastaws! Nukasta. Kamalay. Kamalay talaga. Ay, sa balimot gaya masilid tinaturong ka. Ay, sorry, abalayan doon yan. Nabarte ka nga main. Bumangon ka! Mapan ka ijay silid mo! Saan adito'y silid ko ti pagturugam? Ay, sorry talaga, abalayan. Dito'y matan silid mga agpayso tinagturugak. Agsapin ka! Nagalas nilang ang anak ka brief lang nga nakiabay kanyak. Kababain, berna anak kau. Mabainak ka talaga. Anya ti kabain nyo, tatang? Jay kwa. Ini rabi ay anak kau. Apay aya tatang. Apay idirabi asasawon nyo. Nakariing ka din ni katugangam anak kau. Itay pa'y anak kariing tatang. Apay adamdamagin nyo no nakariingan ti katuganga. Awan imbagbakanakin ka. Awan mo't. Anya kumangay ti ibaga na kanya. Ay, nasayaan nga raw na awan imbagbakanakin ka anak kau. Apay aya tatang. Kasla aburido kayo lang unay. Ay, kwa. Ay, di mo latan ikaskaso ti madmadlaw mo kanyak. Awan day tao'y anak. Makagura ka kanikanyak, abalayan yunay. Kung kunamutlatan kanyak, abalayan. Aging ga kanita, di nakpala napakawan. Jak amaw. Anya ti di mo amaw? Jak amukan ka, ludeng. Na, di nakmutan inawagan iti abalayan. Ludeng, kunamutlatan kanyak. Kag, isumat tinagan mo saan ka day?
Madlaw ang makagura ka kanyak abalayan yunay. Ulitak manen, tagkid daw iti napasamak iti rabi Apay, adda ka din napasamak idirabi ikadata kitawan mat. Ha? Ay, ti kayat ko asawan. Day napasamak, ang nakikaidaakin ka. Nabarte kak ngamin iti rabi Iso jakon ammo ti tinurturong kaw. Iti mo't gayam silid mo tinapanak. Kagurgura kan. Ha? Huwag mo na akong kausapin. Ayaw na kitang makita. Ang Tagalog ka pa yun, abalayan. Pero na bakit? Adda sa bali ang madlaw ko. Anya day tamadlaw mo, Anton. Datatang nanang ko. Kasla, saan da agpimpin nan sin? Anya? Pasaray ko sila pa ni nanang ni tatang mo. Itay pagsapa asandang agsarsarita. Nakaulimag da. Sa bagay, nadlaw kumot dayta. Adda nga ta saan da nagkinaawatan, iso ang nakaulimag da. Oh, Dajay. Nadlaw mo ka di Dajay, bakit? Agliblib bininanang itay limabas ni tatang ko iti batog ng agtugtugaw. Sigurado. At dalakid di saan da nagkinawatan. Iso akas ta ti jarda nga agabalayan. Mangan kan. At to'y ti kanam. Mangankan ko na mga intupak mo na tapinggan apanganak abalayan. Jak inggagara nga intupak. Magantan. Dua talang amangan tawan dagiti agasawa. Madlaw ang makagura kalata kanyak abalayan. Apayan, nagkidawak mo tayo iti pamakawan ka. Manhin. Di mo pa'y amaw ti aglambeng. Ha? Ada ka di ibagbaga mabalayan? Ay awan! Kukamlaan dyan ang ngagmaw. No di mo kaya't timangan, ipakan kulaangan iti asaw day takanam. Anya? Napanan ni tatang nanang, awan mo't dito'y balay. Jakam mo natay siguro na. Anya? Ni, apay akas tamot ang tibagbagayo kin ni tatang nanang. Di mo man sapulan kanyak day jay alakay, gaputa kagurak. Apay akagura yun ni tatang nanang. Anyat inaramid na kada kayo. Damagam tukin kwa na. Saan asyak ti mangibagaken ka, Berna? Anyat basulyokin ni katugangak tatang, apay amakagura kada kayo. Yakman amaw ka ni katuganga manak ka. Nagkidawak mo tayo iti pamakawan kan kwa na. Ngamno apay ang kagurgura nakpailaan. Anya nga minti inaramid yokin ni katugangak, aya tatang. Jak mo tinggagara, tinakikaidakan kwa na. Anya, nakikaida kayo kin ni katugangak. Jak ngarod inggagara, gaputan na barte kak iti day di Arabi Sa bali mo't asilid tinaturong ka. Imbes ko mga silid ko tinapanak. Anya? Silid mo't gayam ni katugangam. Ay, kababain na dyan napasamak anak ka. Ay, kastagayam tinapasamak tatang. Kat nagkidaw kayo magayaman iti pamakawan. Ngam apay akagurguran na kayo pay lang. Jak man amaw anak ka. Kusilapan nakpala nga ginggay ta. Ay unay ay nadyabakay papansing. Day tangiwat yo tatang. Amangan numangag na kayo ni katuganga. Ore mangag na atapon numay. Nagkidawak lang arudo iti pamakawan. Makaguralat ta. KSP. Kulang sa pansing.
Apay nga inawis mo manen ni tatang nga aginom iti arak, Anton Lakay. Awan nga rod kadwa nga ginumita arak. Berna ba kahit? Saan kami nagbartagin ni tatang? Anya saan nga agbartag? May sakis nga arak ti ginatang mo nga inuman nyo. Amumot asaan an nairwam ni tatang ko nga aginom iti arak. Agas na't bambanog, ti pa na ginumita arak. Bakit? Ay, isa ka naman kit DJ pulutanan mi kinitatang mo. Ay na, jak masango ti mangisaga na iti pulutanin nyo. Adupay ti iring Paskong aramidon. Nagkaduka nga rason. Mala, siya akong ti mangisagana iti pulutan mi kinitatang. Aramida mo, tikat mo aramidan. Lasyat kaun na ti abuti ti arak barak. Barti ka kaun. Okay, tatang. Sigala tati makam mo. Oras siya. Nampante kang matan. Kabailan da magaya, may busan ti may sakis nga arak, tatang. Itangan ko na na. Mayat. Mayat ti tama na. Pulutan ka, ha, tatang. Adupay mo ti pulutan ta. Ay, sa balay, ti kayat ko apulutanan ba raw ka? Anya nga pulutan ti kayat yo, tatang. Ay, ako awan. Lipatan mo na siyang bakakin ka ba raw? Ay, busakit din tin inuman. Kaya't konti maturaw. Adamanan nakasapal kanyak. Asino ti... Ay! Bastos alakay! Asino ti... Nang sipat ka niya ka? Siya! Tinang sipat ken kaalaklakayan. Apay anaki kaida ka manen kanyak. Bastaus! Sinapalan nakpay! Sorry. Apay nga dakmanan nito yung silid mo. Kunak no yung silid ko tinapanak. Sa bali mo't gaya. Umadayo ka, Satanas! Nagalas talangam. Nakausob ka pa'y anaki kaida kanyak. Sapay nagdakkel tabuksit mau. Ay, pasensya talaga abalayan. Jak amaw ti maturturong ko no nabartikak. Ay, kababay na talaga. Ala! Kartagam ti bumangon tapumanaw ka dito'y silid ka. Mananggun taway alaklakayan. Nakariing ka din ni nanang mo baraw. Itay pa, tatang. Apay ka di adamdamagan nyo noon nakariingan ni nanang. Ay, kwa. Anda ka di imbaganakin ka baraw. Ha? Anya kumangay ti iba ka ni nanang kanyak tang. Ay, no kasta. Awan sa bali nga imbagakin ka ni nanang mo. Awa, tatang. Hay, agiyaman ak nga raw. Nakababay ni nga min, kwa. Anya ti nakababain, tatang. Kwa, awan barok, awan. Awan gayam ti nakababain. Magkape kan, tatang. Kaputa agpadataan ang over. Laladaw akong puti na nag-ring itay. Nilang ver ng asawak tinapan ni Jay pakanan mi. Nasakit ngamin ti ulok ita. Gagurguran na kadipay, Junay. Wine. Di na kadipay napakawan. Saan pa'y? Anya nga rod ta aramida, tap no mapakawan na. Ay, jakam mo. Ibagama, tap no amok mo ti aramida, abalayan. Tarupam di peg. Ay nilakit din niya abalayan. Di na ka din kagura.
Tajak mo't ingagara na jay. Nabartikak nga men. Jakabukan ka? Anya ti kayat mau ta ipaay kaw abalayan. Tapno mapakawan naklaan. Kitmangrik na ka Ha? Anya ngay tirik na kumaabalayan. Talaga di mo amo tirik na ti babae si kalaklakayan. Di mo amo ti mangrik na. Ibagam ngamin ati kayat mau tapno mapakawan nakaon. Apay, no ibagak ti kayat ko, maipaay mo nga ta. Ha? Di ta kamadlaangan luding-ding. Ha? Na. Pimanaw mo't niya abalayan. Luding-ding ko na napayan kanyak. Da kayo pala ang kininanang ti makaamod ito'y balay, tatang ha. Busy kami kin ni Anton ije pwesto mi apakanan. Wain, berna anak kau. At damat din naluto akan ninyo kin ni nanang ije kusina. Mangan kayo no mabisin kayo. Wain, anak. Ay dagiti gayam murong yo. Ikabilyo ije paglabaan ta syakton ti mangilaba. Siya kau, tiaglaba. Kabalak. Awan mo't araramidak iti balayaw. Ala, da kayo latan ti makaammo tatang. Ammo yung matan no sa dino ti ayan dagiti sabon nga usarin nyo nga aglaba. Wain, anak kau. Mapan kalatan iti pwestuyo apakanan. Dakamain kanya balayan ti makaamaw di ti balayaw. Ay, imbag pa'y jay sabat, ada puso na. Ngamjay tao dita, awan puso na. Walang pakiramdam. Ha? Siyak ka day ti pangpangagam abalayan. Apay, magasangan ka. Ada ka di pusam. Ada. Ayan na. Ada dito'y unag ti baro kong kau. Dito'y aw. Oh, Jack makita. talaga adi mo makita. Gaputa ada dito'y unag ti baro kong kau. Jack mamatay nga da pusom. Kaslawam may Ada. awan. Ada. Awan kunak lang arudan. Mabiit man laang abalayan yunay. Apay akasta ka. Apay aya. Apay akagurguran aklaunay. Ada ka di something wrong. Anya something wrong nga ibagbagam dita. Lukas tamot lang akagurguran ak. Agawid akaon. Agawid kan kunam. Wine, agawid akaon ta kagurguran ak may. Nagkidawak mo tayo ni ti pamakawan ka. Angam din ak mo't mapakawan. Kukwa. Itamot lang. Irubat kaon na iti gamit kaon. Agawid akaon iti balay kaon. Nakasukat ka mo nga agpayson ludeng. Agawid ka ka din at talaga ija lugar yaw. Wen ata kagurguran ak may tabalayan. Mabain akaw nga agnaid pa dito balay dagiti agasawa. Kwa. Ibagam tulangan kanimbir na nga anak ko ang nagawid akaw ni balay kaw. Diya ako nagsubsublay ti dahiti abalay. Innakaon. Mabit lang abalayan. Si Kamot, di ka lang aminin makarik na. Di ka pumanaw abalayan. Di kan kagura. Sigurado ka abalayan. Napakawan na kaon. Wan abalayan. Napakawan kan. Kinapudno na. Saan ka mat akagura kat? Anya? Di mo lang amin maawatan tiriknak. Amumat nga agpadatan abalo tinatay.
Urayag laang ba't asikat ti ag first mo, abalayan. No kasta, agpadatang araw, di ti marikrik na. Anyat marikrik na maya. No anya ti marikrik nam, isumutan ti marikrik nak. Sika, ti mangibaga nga umon, ano anya ti marikrik nam kanyak. Ibagak man laeng nga tagpaysukin ka. Anya day taga agpaysaw. Ibagam! Nga anya! Nga agayatakin kayo, Neng. Ay na, agayatak matkin ka, Ludeng! Ay, no kasta nga raw. Agayan ayat tanlyo, Neng. I love you. I love you, mate, Ludeng. Umay ka nga ruden, kartingam. Sa dinaw ti papananta, Ludeng. Iti silid mo. Oh my God, kartingam. Di nga ron iguyod, Ludeng. Di ka agapura. Sika talaga. Day tala ti amom nga aramidan. Nagpilyo kaalaklakayan. Kastamat gayam ti panggap mo kanyak. Di nakidulan dita. Nasakit yun, Neng. Hinggagaram gayam ti sumbrek iti silid. Kautap no makiabay kanyak. Loko kaalaklakayan mananggundaway. Di ka man mo't dita. Amok-mo't ka. Anya kumati amom, Ludeng. Akursunada nakmay. Anya? Amok na ita. Gaputa kanayan ko amasiputan. Nagiti matam ako mitkita kanya. Ha? Di mo mailibak na italyo, Neng. Na in love ka mo't kanya. Wanain. Jakon paglibakan dayta. Makitam. Total, agpadatamot na balo tinatay, datan ti agasawa. Ang kasartan iti kabita na panaway. Anya? Samputin ta, tapno aga nakapay ti sang apulaw. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.